Mang Besti. Tau na luttu matu ya pannewe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa tidak suara. Apa ro? Ipakolingi tabe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba bi sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Hadirin hadirat sidang jamaah walimatul urs yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dua naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam assipulung-pulungeng kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, assipulung-pulungeng nasaba sara ininnawa. Maksudnya apa? Engka bali bolata mate, engka keluargata mate, engka sikampotta mate, loki sipulung-pulung bertakziah. Iyanatu assipulung-pulungeng kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, assipulung-pulungeng nasaba nyameng ininnawa. Pada-padanna ipigau'e wenniwi, alhamdulillah. Engka alena tomatoatta Ibu Hajjah sibawa alena naisanganna te apa? Oh, Paimal Lati. Malam ini beliau berbahagia nasaba meloi anakna baja melaksanakan akad nikah. Engkaki sipulung-pulung, iyana assipulung-pulungeng napoji Puang Allah Ta'ala. Apalagi di dalam perkumpulan itu engka cerita-cerita agama akan lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan hikmahnya, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, semakin lama kita duduk, Allah akan semakin banyak menggugurkan dosa-dosa kita. Jadi tabe sukkuruki yako maittaka maccarama matu. Sebab semakin maittaki tudang, semakin maega dosata naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Jadi aja kita mannoko-noko ko melo naki manre so ubi, so ayam kajero. Intinya, semakin lama kita duduk, maka Allah akan semakin banyak menggugurkan dosa kita. Hadirin hadirat sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nikahu sunnati, narampe Nabitta makkeda, "Iyatu nikae adalah sunnahku," kata Rasul. "Faman raghiba bi sunnati," dan barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, kata Rasulullah, "falaisa minni," maka dia bukan umatku, bukan dia golonganku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, tabe kalloloe monri. Degaga naita kallolo monri. Tomatoa maneng. Engka mo, oh, kallolo. Oh, degaga na. Oh, engka jadi pale kallolo. Tim mediana Ubes, Ustaz Besti. Tabe Pak Ibu, kembali saya mengajaki, ya, ko takatenni HP ta, tabukka YouTube. Jangan ki lupa tulis Nukman Besti. Itulah nama official saya. Jangan ki lupa like, comment, and share, dan juga subscribe. Subscribe ta Bunda, Pak, insya Allah mancaji passidekka itu lokor yalena tim mediaku. Insya Allah saya doakan ki yang sudah mensubscribe, mensubscribe, insya Allah diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu sidang jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Jadi tabe iyaro idi kalloloe, jangan menunda-nunda pernikahan. Iya ko engka na dui pappenre'mu, botting. Saba magi appanna lembaki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, na kita selalu menunda-nunda pernikahan itu, kata Rasulullah, "Falaisa minni," maka dia bukan umatku, kata Rasulullah. Mereka bukan golonganku. Jadi, engkalingero, kalinge, otikku masiga. Makanya iyaro kalloloe, ako meloki lo bottingnge, meloki bai undangatta silessureng, aja tolo bawa bottingnge. Engka doa napaguruangngi to panritata e, bacai sepenggal ayat dalam Al-Quran. Iya ko meloki lo bottingnge, melo nakittama okko barugae, tatangnga'ni baja alena saudara Bambang. Nacetti bainena, calon bainena Pak Bambang makkeda, "Saya sekarang walimah." Kusse toje tu iya sikontaka. Iya ko tatangnga'ni baja alena e, silessuretta Bambang e, tabacani. Faqi'ul launuha tasurrun nazirin. Lalu kemudian amma'ni elota tapaccioi sibawa salawa akka 11. Insya Allah. Tangkalinga kalloloe de nagenna patampulak kallolona to botting. Insya Allah. Dengan catatan passadia dui pappenre. Sama degaga gratis makkokkoe. Makkotoro idi anak dare. Iya ko meloki lo bottingnge silessureng, anri cantik, bestiku, sayangku, cintaku. Iya ko meloki lo bawai undangatta, tama naki ko barugae, tatangngani baja bainena Pak Bambang. Naisenganna? Iya, Bambang. Baineta? Intan. Intan Berlian. Tatangngani baja alena bainena Pak Bambangnge Intan, bacani doana. Iya. Baca doanya, "Allahumma mugitsu wa agisni," amma'ni elota, tapaccioi salawa'e akka 11, insya Allah de nagenna patampuleng anak darae na botting. Dengan catatan ya ko engka tau pojiki. Ustaz, namu de ibaca itu, Ustaz, ya ko engka pojiki, tabe, tabe, tabe. Salah paham itu mesti. Engka tu yaseng tattutu i parukesenna makkunrai. Biasa yang kalinga tu, ternyata engka paddoangenna. Iya. Iya ko tattutu i parukesenna makkunraie, tabe, iya ko melo nakkiloba bottingnge bae undangatta, tatangngani botting makkunraie, tabacani, "Allahumma mugitsu wa agisni," temma'ni elota nappa tapaccioi salawa yakka 11. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi makkoni ro kapang di, oleh kenro si koraha. Sambungan namoro ceramah. Bambang, tabe, ada bekal yang saya mau sampaikan ki malam ini. Inilah tujuannya nasihat pernikahan. Yang pertama, melo kattanaiki, saudaraku, Tosemmo doana ko meloki makkoro. Eh? Belum pi? Iya. Iya. Jadi memang inilah tujuannya nasihat pernikahan. Iya. Sarekkuammengngi insya Allah mabbarakkai na abottingemmu. Iya. Aja mu mantap lupa bawa. Jadi bacana iya ko bunga tamaki kamarae, aja mallupai mabbarasallengi. Di? Bagaimana salamnya, Ustaz? Assalamu alaiki ya baba, ya baba rahmah. Ai, Ustaz, mawatas itu ya, apalah, Ustaz? Ya, assalamualaikum bawanni. Di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampaikan sama istrita, kalau saya memberi salam sebentar malam, kau harus jawab dalam hatimu, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Di. Iya. Ai, Ustaz, nadi naja ijampang itu barasallang, Ustaz. Di, bahkan jadi ini yang menentukan yang pertama ini, Pak Bambang. Di, iya. Jadi doanya, iya, minta Allah ada kerja sedikit do, Pak. Ada wita ko melo luttu ye, pone. Iya. Itu juga kawinna. Jadi, tabena tombak di, kang kamu kapakkotata, doanya tanya kata. Aja na jolo tacetti calon istrita. Iya. Iya. Iya, di, harus hafal itu, Dek, supaya setan tidak bersama dengan kita pada saat berhubungan. Selanjutnya, Pak Bambang, saudaraku, ingat, yang saya ingin sampaikan juga pada malam ini, ada tujuh pahala suami dalam rumah tangga. Masya Allah. Kalingai. Engka pitu appalang loppona uranewe dalam rumah tangganya. Yang pertama, Bang, yang pertama, seorang suami yang selalu mencium istrinya. Di? Ternyata, Pak, oh, Pak, oh, Pak, ternyata hidup seorang suami yang selalu mencium istrinya ketika dia mau keluar rumah itu lebih panjang 5 tahun ketimbang dengan suami yang tidak pernah mencium istrinya. Menurut penelitian ini. Oh, Pak, jadi tabe, Pak, ya, pammulai baja. Iya ko meloi tasalai bolata, dan ini disunahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak Bambang. Setiap Nabi kita mau keluar, dia selalu mencium kening istrinya. Ternyata suami yang ketika dia ingin keluar lalu kemudian mencium istrinya, maka akan dilindungi oleh Allah perjalanannya, lalu kemudian diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki na apa barakka Puang Allah Ta'ala sappa-sappa dalle'mu, ya ko meloki masuk, musti panggil istri. Sayang, mboki. SMS mboki. Iya, kega ki. Kajolo masuk sayang nah. Cium pipi kanan, cium pipi kiri, cium jidat. Nih? Oke, ini yang pertama. Jadi aja musalai bolamu, Nak. Aja tasalai, tasalai. Tasalai bolata, Bang, kalau tidak mencium istri. Di. Kemudian yakko meloki massu pole ko bolata, ita jolo angngoloanna beneta. Bang. Maksudna aga makkeda panritata, iyako majjamurrungi bainemu, aja musalai bola. Di, iyako micai baineta, Bang, aja tasalai bolata. Nasaba meloki sappa dalle, de napabbarakkai assappa dalle ta Puang Allah Ta'ala. Iyako massuki na istri dalam keadaan marah. Jadi, iyako micai, pole monriki pakke. Apa je? Di, Mama di? Iya. Kemudian, Iya ko matinroi baineta ambang, na meloki massu, meloki ganggui, wah, matekko i kasi majjama-jama. Nasaba iya tu baine appamula kasi moto tu bainewe mbang, iya, appamula moto baine majjama, iyapa napaja majjama ko matinroi. Jaji ko matinroi aja muganggui. Tapi biasa lebba je kasi makkunrai matinro na ijama mopa. Pemedi? Ah, iya ko matinroi na meloki massu, meloki salai bolae mbang, itai. Iya ko titti lo kanang bainemu na miring lo kanang, iya ko massuko pole bolamu, leko kanakko, engka tu ko kanang dallemu. Tepani? Iya ko miring lo kiri, leko kiri ki, engka okko sebelah kiri tu dallemu. Ustaz, iya ko lengangi, Ustaz. Iya ko lengangi aja na jolo musalai bolang. Nasaba engkani dalle'mu yolo. Kekkeni. Pada wita iko. De namitan. Di, amandi, iya ko lengangi baineta. Nameloki massu aja ina tasu. Iya, selesaikan jolo. Engkani dalle'ta yolota. Ini yang pertama, jadi pahala terbesarnya laki-laki dalam rumah tangga, Bang, yang pertama adalah mencium kening istri. Yang kedua, memuji istri. Masya Allah, Bang. Ini nak perlu ini, saudaraku. Iya tu makkunrai, Bang. Iya. Oh, ko sisen na. Tawe, tawe, ini. Bang. Bang. Yang pertama tadi mencium kening istri, yang kedua memuji istri. Tabiatnya memang perempuan, hakikatnya perempuan itu ingin selalu dipuji, Bang. Di, Bang. Iya. Aja na to kadang, Bang, Bang, kalau Bang. Jadi, memang perempuan itu, Bang, iya ko, iya, di, cocok nih, iya. Iya ko ipojiwi tu makkunraie, Bang, bainewe, na matellenna tu. Dengan aku aja. Iya ko napuji ki apa? Iya tu makkunraie ko tapoji, Bang. Namu pekogi tekona makkunraie ko tapoji moi. Agi-agi musuru. Makanya, Bang, Bang, aja jolo tanya, Bang. Makanya, Bang, iya ko nanasuaki baineta, namuro kapang opa jela dakara toki sayang. Di? Namu ilaleng pi ati mannoko-noko kai, anu, de' ji kamu musti mannasui. Ni, Bang. Nakibuagangi kopi, pailaddei. Akkaraki, Bang. Weh, sayang. Nasaba iya toje tu makkunraie tabe. Saya juga rasakan ini. Sebelum kupahang ero makkeda, oh, de' memang toje pale nawedding iuja. Nasunna-sunna tu makkunraie, Pak. Appanna muja, de' nanaso, ko waja tu. Ko manre ki kara, pai, ala toje, paje. Kara iya, de' natu naso, ko waja. Ternyata makorong, Bang. Aja na jolo wan dia ping, Bang. Oh, tarekangi? Oh, ndak ya. Lihat saja nanti di Nukman Besti. Tapuji bainemu. Iya. Mabbaju koni, sekanja pagoita wajummu. Mabbaju koni. Mabbaju cella, weh, sayang. Wih, kanja pagoita wajummu. Selalu memuji istri. Dan ternyata ketika kita memuji istri, maka di situlah pahala terbesarnya seorang suami dalam rumah tangganya. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah memanggil sayang istri. Bang. Bang. Engkaraga asenna baineta matu tobikang? Apa kira-kira tobikang matu Intang Berlian? Sayang. Sayang? Oh, sayang. Ya, ko idi apa tobikangi Pung Aji? Oh, sayang to. Sayang to. Masya Allah. Itu, itu. Nah, ya toje tu makkunrai ko musayang-sayang, Bang. Aja ni jul, aja ni jul, mau ya pemu, Bang. Iya tona tu, Bang, ya ko isayangi makkunrai, Masya Allah. Dengan panggilan sayang itu perempuan, Pak, beda ketika tidak dipanggil dengan sayang. Ya, coba gareng, Bang, ah. Aja dulu, sabar pikir gini, Bang. Coba gareng, Bang, ah. Iya ko engka tasurangi makkunrai. Iya ko iyaro inta matu degaga sanna talengi. Na meloki melo tulung. Weh, pasti makkeda intang, "Aga?" Maloppo pitu nada suarana na idi, Bang. Tapi coba gareng, Bang. Sayang, pasti makkeda intang, "Ye." Kemudian ada kalimat yang sangat, sangat luar biasa dalam rumah tangga kita. Inilah kalimat yang istimewa. Apa itu? Minta tolong, minta maaf, terima kasih. Nah, paham? Tiga kalimat ini, kalau ini yang selalu kita lakukan dalam rumah tangga, "Sayang, melo tolong aja lo, sayang, alekka." Pasti kan, "Oh, iya. Alang aja lo handuk aku." "Sayang." Oh, iya. Nalani handuk Pak Bambang makkeda, "Makasih, sayang." Alari tama kamar itu. Ih, senang hatiku. Di, Mama di? Iya. Jadi, panggil sayang istrimu, Bang, di. Panggil dengan panggilan mesra. Dan ternyata sudah disiapkan seperti panggilannya bapak sama ibu haji. Sayang. Iya, ko iya taroba idi. Ayang. Ayang crispy. Ini yang ketiga, yang keempat, mengusap kepala istri. Ternyata tadi, Pak, mengusap kepala istri itu adalah pahala terbesar dalam rumah tangga kita. Bang, ko tudang-tudangi binimu, Bang. Bang, Bang. Tudang-tudangi baineta natappa loki sapuru-sapurui ulunna. Bu, namatellenna tu makkunrai. Dega nakua, Besti. Oh, iya. Salah-salah kaje, salonroang aja makkutana. Iya. Lah iya yonroi makkutana. Hai. Iya, kada tapaham mana moje tu. Apukir mana nih, Bang? Jadi, sapuru-sapurui na ulunna benemu, ternyata ko sapurui ulunna bainewe. Sebanyak jumlah rambut yang kita usap itu, maka sebanyak itu pula pahala yang Allah berikan kepada kita. Ini yang ketujuh nih, kapang? Oh, empat. Yang kelima, membantu pekerjaan istri. Ah, iyana biasa engka urane. Nasengi ipakatuna ya ko mabbissa pennei. Weh, tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ternyata tabe, Pak, membantu pekerjaan istri di dalam rumah itu adalah sumber pahala terbesarnya laki-laki. Iya. Jadi tabe, Ibu, Ibu, iya ko tattalai pennewe okko bolata, okko dapurengnge loki jolo tanaiwi bapakna, tersinggung gammai ko de takudang. Sayang, melo siki appalang. Karo pennewe tattalai. Bantu baineta, Bang. Di, karena ternyata membantu pekerjaan rumah tangga istri itu adalah pahala dalam rumah tangga kita. Di. Yang selanjutnya, yang keenam. Yang keenam, ketujuh nih? Yang keenam nih? Membantu pekerjaan istri. Yang keenam, tabe nae, mengajak jalan-jalan istri. Di? Healing. Tapi makanjak ko mubawa healing lo Jalan Melati. Ajak jalan-jalan istri, nasaba biasa itu, Pak, bete kasi makkunraie. Satu minggu dia kerja, satu bulan dia kerja, na de kasi nangka taja-ajai. Ustaz, apa tojero Ustaz e? Nasala purani massempajang Isya mangorro'ni bebeni. Bekkogi je carana melo yaja healing-healing. Jokka-jokka intinya, Bang, Bang, intinya, Bang, sesekali engkau ajak istrimu keluar jalan-jalan. Karena ternyata ketika kita mengajak istri kita jalan, itu adalah sumber pahala dalam rumah tangga kita. Kemudian yang terakhir, iya, yang terakhir, Bang, Bang, yang terakhir ternyata sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangga adalah, ayo lupai. Iya, nah. Aja halang-halang. Ah, membelanjakan kebutuhan istri. Jadi, tawena biasa tu saudaraku, nasaba de na kasi nulle lo mellie baineta biasa tu millau tulung. Sayang, capui je gas e, lupaki melliang. Sayang, capui je pajje we, loki melliangi. Karena membelanjakan kebutuhan istri adalah sumber pahala dalam rumah tangga kita. Tapi iya kemana masessai iya ko engka iyaro nasuroakka ibu okko bolae, makkeda sayang, loki jolo malliakka pembalu. Nala deceng iyaro cence sampi bolae, makanja'mu. Kasusse mokki. Ence, ka melli roti. Gare cence, ai, manuang maitta tapani tu roti ya, Bapakna Nadia. Bapakna Nadia je nabi kang atto. Anu ni, maitta ni akkaraka, tania roti anre. Roti pembalu. Bang, angkalingi jujur aja. Yang paling susah itu, Bang, ya, ko nasuroki baineta lo melliangi. Wuh, tantangan na iya tu. Okko toni tu. Semakin banyak tantangannya, semakin besar pahalanya. Iya. Masya Allah. Iya to je tu idi ibu-ibu e, mengerti toki cedde ko tasuro lakkaitta aja na kasi tasuro lo melli mangkaro. Di. Iya, sembarang aku tu tasuro. Madi, udah begini, makkada aku bantu ko di, tapi we jaga-jaga itu je kasi anu. Di, baik, jadi inilah tujuh yang saya ingin sampaikan. Kemudian selanjutnya ditambahi 5 menit deh. Iya, tambah 5 menit baji. Tapi nak, Mbang, Mbang, engka tellu sipa'na makkunrai na parellu mupahang. Ini khusus untuk iko ya, Mbang, ya. Di, Mbang. Tusibul mar'i bi sifatil agniya. Intang itu, Mbang, massipa tau sogi. Paham ni, Bang? Artinya apa? Iyaro makkunraie massipa tau sogi. Agi-agi tu makkunraie lalo iya tu biasa melo nelli. Memang sifatnya perempuan itu massipa orang kaya. Di, purai melli iye, melli sie. Baru-baru moji engka saraganna, tapi melo si natambai. Melli si. Akko memang toi makkunraie. Alliki kita. Majelis pada jadi tako baru mana sih? Hah? Dia je saddi nangka kuita ya sebelumnya. Raha mi kuita baru to. Sipulu-pulunga toi kasi raha tallia toi, Bu. Tadi? Oh, de. Oh, de pake ra. Jadi gaga WA mu iko ra. De wita ko grup e. Jadi tusibul mar'i bi sifatil agniya, iya tu makkunraie, Bang, massipa tau sogi. Di, agi-agi lalo, iyaro melo nelli. Na biasa lebba je makkunrai makkongkoe mbangi, de nasalaiwi bolae, nalassiki inrang. Tapaham moi? Makana ko makkatenniwi HP baineta matu, Bang. Cele-celengi, harus jettu. Asela-selang jettu ko makkatenni ko HP. Mola gamasiki inrang. Tapi memang begitulah sifatnya perempuan. Apa sangi kita? Kami bapakna. Aja masekkekengngi benemu, Bang, ah. Iya. Yang kedua, tusibul mar'i bi sifatil ghulam. Iya tu makkunraie, Bang, massipa anak-anak. Tuli coddo tu. Tacedde-cedde tu nunna na tersinggunna, di. Iya ko coddo-coddo cedde intang matu, Bang, pabburana siddimi. Suroi pappakeang, namuale kunci otomu atau kunci motoro'mu, kada, "He, enrekko." Bawa lo Jalan Melati. Di? Biasa maki kalau Jalan Melati? Oh iya, biasa maki. Aga telli. Lo pali Saubi. Melati satu. Iya. Yang kedua, tusibul mar'i min sifatil umur, apa parenta-renta tu matu intang. Biasa kena, maya sadi. Hei, paparenta-renta tu makkunrai. Jaji aja mumicai. Banga, memang sifatnya perempuan seperti itu. Jadi ina perlu parikantung ya tellu ina. Maka oh, masifat tau sogi iyaro beneku. Agi-agi melo nabalanca, nabalanca, nasaba memang sipa'na. Biasa lebba je tu makkunrai, taroni de gaga dui, asal pura mui melli Everbest ga apa kan tu mai. Iya. Tau semua tasa Everbest sih. Wih, makkomi biccu, cedde na tabuang. Makkomi biccu na tas Everbest, talebbi 2 juta hargana. Masya Allah. Di. Tapi alliangi kita ya ko engka duita. Di. Aja masekkekangi benemu, Bang. Nasaba tabe. Iya tu urane sekke'e masulikangi iti laie nalena. Oh, Pak. Oh, Pak. Masulikangi iti laie tu uranewe, urane sekke'e. Na iya tu iti. Masuli iti. Jadi aja masekke ko benemu, Bang. Iya, mappanangka? Apa je yaseng sase masuli iti laie? Iya ko loi baineta okko pengadilan agama. Nagugat cerai ki, Pak, cukup dia membayar 10.000, maka sudah jatuh talak satu. Siaga hargana iti, Bang? 50, lima sebbu. 10 mi sebbu. Sudah jatuh talak. Ampai aja masekkereng. Mappanangka, Ustaz? Ada beberapa penyebabnya gara-gara sekke na bercerai itu ya ko pengadilan agama. Iya, Pak. Lo naki setiap hari lo ki gara ko teh. Kantor pengadilan agama. Tau terring itu taita. Apa tu? Iya. Mabbiring-biring iro kasi makkunrai. Imaga ki. Nasecco naseng. Imaga ki. Melo kawassara. Karena aga, sia, engka naga anak jaji naseng engka na tellu. Ih. Magai apa passabarenna naseng? Sekke ladde ya, Ustaz. Bang, yang kalian dulu jembang. Banyak perceraian di pengadilan agama, Bang. Bang, banyak perceraian. Banyak perceraian agama di pengadilan agama itu karena gara-gara sekke lakkainna. Momokki okko tu pengadilan agama jokka-jokka. Makanya jangan kikir terhadap istri. Dan ternyata kikir terhadap istri itu salah satu penyebab kita disiksa di alam kubur. Paham, Bang? Iya. Ternyata itu rane sekke, patannya makkeda makkokko mani pada nengkai. Pada zaman Rasulullah engka memang na. Bainena Abu Sufyan Hindun sanganna. Tasemua sanganna. Hindun asenna lo mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum. Assalam. Makkeda Nabitta, "Ya, kareba Hindun." Naseng kareba madeceng ya Rasulullah. "Aga jitu?" Naseng ya Rasulullah, engka je melo akkutanang. Wedding ga yala duina lakkai ya Rasulullah, namu de'na pudang. Iya. Aga naseng Nabitta, wedding tapi aja muala maneng. Jadi tabe, oh mesti. Ya ko sekke ilakkaitta, ko tamani WC, melo nakicuru-curu isi. Iya ko engka 1 juta besti, alamui 200 sebbu. Toje makkunrai ko doi. Melo maneng sanala. 200 na sebbu matterru ke lo ko pasar sentral. Alliangi bale besti. Bale cepa bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Engkani lisu na sekke, "Sayang, loppe ya." Lapar, udanni besti makkeda, "Engkana tu ko yase'na mejangnge sayangku e." Loni bukka. Roti coklat. Lo nabuka e, kanja pale pakanremu sange. Udanni besti makkana kanja memang tu podo ikocci. Ila suro ko sekki. Jadi bang, bang, aja tasekki okko berita, saudaraku. Itu. Deh, makkoni ro kapang wala siparang-arangan, bang. Deh, bang, nasaba melo naki manre. Ya. Apa je tambai? Engka ga jalangkote? Ah, paressa tu jalangkote, Bunda. Loki paressa tu jalangkote. Bandang-bandang mi. Iya, ko makaddo itu bandang-bandangnya, Bunda. Ngaji. Aku itu kaddo na bitik mako. Tapi soni. Baik to, baca na kapang doa makan di. Iya. Hah? Jadi terakhir nambang, di nasihat saya pada malam ini, kita hadir di tempat ini, satu tujuan kita, mendoakan saudara Bambang, insya Allah, mudah-mudahan besok, karena besok setelah engkau akad nikah, Bang, begitu engkau mengatakan, "Saya terima nikahnya Intan binti dengan mahar," maka arasnya Allah terbuka gemetar dan malaikat meneteskan air matanya. Mulai besok, saudaraku Bambang, tabe, sudah bertanggung jawab terhadap diri dan istrimu. Ketika engkau punya keturunan, engkau akan bertanggung jawab terhadap dirimu, istrimu, dan juga anak-anakmu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu dan keluargamu dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya apa? Bagaimana menjaganya? Pakanjaki saudaraku pakkasiwiang mulo ri Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya memperbaiki? Adalah dengan jalan aja kinangka tallupaiwi massampajangnge. Di, Bang, intinya, Bang, malam ini nasihat saya, jangan lupa melaksanakan sholat. Nasaba insya Allah, iya ko massampajang mokki, Bang, Puang Allah Ta'ala melo parakai atuo-tuongeng linota, makkotoparo atuo-tuongeng akhirata. Di, Bang, di. Mudah-mudahan insya Allah kami doakan Bambang dengan istrinya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.